La mar es el alma de Canarias y sin embargo la ensuciamos. Lanzamos a nuestras aguas vertidos sin control continuamente. Good things are coming. We had no time to react. Things are getting better real fast. Ser conscientes de que el futuro de Canarias depende de recuperar estas aguas, depurarlas natural e integralmente y así salvar el azul y a la vez reverdecer nuestra tierra. La mar es un lugar habitado, lleno de vida que debemos cuidar. Prevenir las colisiones con ballenas, con tortugas, con calderones debe ser una prioridad, sobre todo en verano cuando más utilizamos nuestro litoral. Cuidemos la mar, nuestro mar. Somos naturaleza.